Muri agatondo duhejeje gukoranya inama y'abaserukira abakozi, amasendika n'abarongoye ubuzi aha mu gisagara ca Bujumbura. Ni mu ntumbero twari twihaye yo kwegera abakozi, yo kwegera abakoresha, kugira tumenye ibyo babona, hanyuma tumenye n'ingene dutora inyishu y'ibibazo tuba dusanzwe bafise. Iyi nama igize kabiri. Iya mbere twayikoreye i Gitega, kandi twifuza kuyikora ayo maprovinsi yose, mu ntara zose zigize uburundi bwacu. Ni muri iyo ntumbero, kuko intumbero, imbono y'igihugu cifashe mu 2040 n'igihugu giteye imbere mu 2060, tuzoteza kwishikako ari uko abakozi bari ku kivi. Tuzoteza kwishikako ari uko abakozi bakoze kandi bakoze neza. Ivyo rero birasaba yuko na ntaryo tuguma turiko turavugana n'abo vyega, abakozi n'abakoresha, kugira akatagenda neza tugakosora, hanyuma duhimirize abakozi baje ku kivi. Ni muri iyo ntumbero rero n'umunsi dukoze iyi nama, kugira tumenye ibyo babona, tumenye ikigoranye, kugira tugitorere umuti.